Artık hormon replasman tedavilerinden biz korkmuyoruz. Biyoişler hormon tedavilerinden hiç korkmuyoruz. Bunlar gayet güvenli tedaviler. Biyoişler hormon ne demek? Vücudun kendi moleküler yapısıyla birebir aynı olan hormonun bitkisel kaynaklardan elde edilerek laboratuvar şartlarında üretilmesi ve bunun kişiye uygulanması. Amerika'da bizim FDA dediğimiz oldukça popüler, oldukça güvenilir Food and Drug Agency, yani gıda ve ilaçların bu kurumun onayı alınmadan piyasaya sürülmediği bir kuruluş bu. Gerçekten bizi de çok umutlandıran bir açıklama yaptı FDA çok yakın bir tarihte. Hormon replasman tedavilerinin menopoz dönemindeki hastalar için oldukça güvenli olduğu, meme kanseri ve kalp damar hastalıklarına sebebiyet vermediği, aksine bu hormon tedavilerinin alınması, Alzheimer'ı önlediği, kalp damar hastalıklarını önlediği, kemik kırıklarını önlediği ile alakalı. Yakın görmeyi bile Evet, kesinlikle. Biz bu hormonları verirken neleri veriyoruz? Östrojen veriyoruz, progesteron veriyoruz ve gerektiği zaman da testosteron tedavilerimize ekleyebiliyoruz. Hocam, menopozda kullandığımız biyoeşdeğer hormon tedavilerinin faydaları, zararları nelerdir? Burada hastanın yaşam kalitesinde ciddi bir düzelme, iyileşme sağlıyoruz. Biyoişler hormonda şöyle bir özellik oluyor. Merhabalar, hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Bugün hastanemiz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Simge Sezer hocamızla biyoişler hormon replasman tedavilerini konuşacağız. Son zamanlarda kadınların menopozları, erken menopozlar, menopoz sonrası gördüğümüz kemik erimeleri, erken yaşlanmalar, sıcak basmaları aslında gayet güncel bir konu. Yıllardır da aslında birazcık da korkulan bir konu, değil mi? Evet. Yani hormon, bir kadına bir hormon başlamak sanki hastayı kendi elinle kanser yapıyormuş algısıyla uzun yıllar hem eğitim gördük hem de hastalara bunu öğütledik açıkçası, yani biraz dürüst olmak lazım. Doğru. Ama son yıllarda trend birazcık değil, epey değişti. Evet, çok değişti. Artık hormon replasmanları, biyoişler hormon replasmanları güncel öneriliyor. Şimdi sizden bunun ayrıntılarını dinlemek isteriz. Evet. Şimdi dediğiniz gibi gerçekten bu menopoz sürecine giren hastalar çok uzun süre böyle başıboş bırakıldı. Evet. Korkutuldu herkes. Hem doktorlar hem bu süreci yaşayan kişiler, kadınlar hep bir tarafa itildi. Ama artık güncel bilgiler, bilimin ışığında bu çok fazla şeyi değiştirdi. Artık hormon replasman tedavilerinden biz korkmuyoruz. Biyoişler hormon tedavilerinden hiç korkmuyoruz. Bunlar gayet güvenli tedaviler. Biyoişler hormon ne demek? Biyoişler hormon, vücudun kendi moleküler yapısıyla birebir aynı olan hormonun bitkisel kaynaklardan elde edilerek laboratuvar şartlarında üretilmesi ve bunun kişiye uygulanması. Gayet güvenilir, bitkisel kaynaklardan elde ediliyor, soya gibi. Çok güzel tedaviler. Biz bu hormonları verirken neleri veriyoruz? Östrojen veriyoruz, progesteron veriyoruz ve gerektiği zaman da testosteron tedavilerimize ekleyebiliyoruz. Hocam, menopozda kullandığımız biyoeşdeğer hormon tedavilerinin faydaları, zararları nelerdir? Burada hastanın yaşam kalitesinde ciddi bir düzelme, iyileşme sağlıyoruz. Yani insan ömrünün uzadığını düşünürsek hayatımızın çok önemli bir dönemini biz menopozda geçiriyoruz. Evet, hayatın doğal bir süreci ama östrojen ve progesteron hormonlarının azalmasıyla birlikte vücudumuzda fiziksel ve duygusal pek çok hastalıkla mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Menopoz demek yaşlanmaya gidişat demek. Yani bizim kemiklerimizin erimesi demek, kalp damar hastalıklarıyla mücadele etmek demek, cinsel isteksizlik demek, vajinal kuruluk demek, saç, deri, kemik, tırnak sağlığımızın azalması demek, gece terlemeleri, ateş basmaları demek. O yüzden hormon tedavisi sayesinde, biyoişler hormonlar sayesinde biz bunlarla çok güzel, hızlı bir şekilde bu hastalarımıza fayda sağlayabiliyoruz. Biyoişler hormonda şöyle bir özellik oluyor. Karaciğeri tamamen bypass ederek cilde sürülüyor veya vajinal yoldan etkinliği çok fazla. Yani östrojenleri ciltten evet. Progesteronu da vajinal yoldan veriyoruz. Direkt kana karışıyor. Hiçbir karaciğerle ve hiçbir teması olmadan böylelikle çok hızlı bir etkinlik sağlayabiliyoruz. Evet. Hocam, mesela östrojeni bulmakla alakalı ülkemizde maalesef problemler var. Evet. Yani 2026 itibariyle Türkiye'de de artık kolay bulunabilir dair bir takım yazılıyor, çiziliyor. Bu konuda da sizden birazcık nedir son durum? İnsanlar bunları nereden temin edebiliriz? Evet. Zaten nasıl olsa
temin edemiyoruz, doktora niye gidelim ki gibi düşünceler de yok değil. Evet, şimdi öyle gerçekten. Yani bu ilaçların bulunması ile ilgili çoğu zaman sıkıntılar yaşanıyor. Ama belli eczanelerde, temel eczanelerde bu konuda bunu geliştirmiş olan eczanelerden biz ilaçlarımızı temin edebiliyoruz. Ama şu an hali hazırda tüm eczanelerde biz bunları temin edemiyoruz. O yüzden böyle durumlarda mutlaka görüşmek, konuşmak çok önemli. Niye gidelim ki dememek lazım. Mutlaka bir çözümü Yani var. zaten ilgili yerleri siz hastalarınızı yönlendiriyorsunuz. Tabii ki biz yönlendiriyoruz. Yani tedarik noktasında herhangi bir problemle karşı karşıya Hiçbir problem yaşamıyorlar. Evet, yani ülkemizde bununla ilgili bir sorun var ama yine de çözümsüz değil. Mutlaka ilaçları bir şekilde temin ettiriyoruz biz hastalarımıza. Hocam menopozda ya da menopoz öncesinde ya da menopoz sonrasında hastanın sonuçta hangi aşamada bize geldiğini bilmiyoruz. Bu biyoeşdeğer hormon tedavileri başladığınız hastalarda vücutlarında ne gibi değişiklikler sizlerle paylaşıyorlar ya da siz hastalarınıza bunları anlatıyorsunuz? Evet, şimdi menopoz süreci aşamalı bir süreç. Birden menopoza girmiyoruz. Perimenopoz dediğimiz bir süreç var. Ki burada adetlerimizde bir düzensizlik, ciddi adet yoğun kanamalar oluyor. Östrojen baskınlığından kaynaklı. Menopoz sürecinde zaten östrojen ve progesteron tamamen azalıyor. Biz hastalarda genellikle gece terlemeleri, ateş basmaları, Sinir, stres, tabii kocalarıyla kavga etmeler. tabii değil mi? gergin ruh hali, Anlaşılamama uykusuzluk, cinsel isteksizlik, vajinal kuruluk, sürekli bir idrar yolu enfeksiyonu, genitoüriner semptomlar çok fazla karşılaştığımız bir durum. Ve böyle kemik mineral dokusundaki azalmaya, o kalsiyumdaki azalmalara bağlı olarak bu kemik erimeleri öngördüğümüz durumlar. Hastalar bize işte gece terlemelerim, ateş basmalarım başladı diyorsa biz tabii ki tahliller, tetkikler yapıyoruz. Bunda hastanın menopoza girdiğini görebiliyoruz biz, tespit edebiliyoruz. Ya da hastayla anamnez aldığımız zaman östrojen, progesteron değerlerindeki o düşüşlerle birlikte biz menopoz sürecini başlatabiliyoruz, görebiliyoruz. Ona göre hormon tedavilerimizi başlıyoruz. Kişiye özel tedaviler yapıyoruz. O yüzden çok güzel, etkili hormon tedavisi hastalara da öneriyoruz gerçekten. Yani hayat konforunu artıran tedaviler bunlar. Çok. Yani yaşam kalitesi çok ciddi anlamda düzeliyor. Hastalarda beklenen yaşam ömrü artı 12 yıl artıyor. Alzheimer'da %35 oranında azalma, beklenen kalp damar hastalıklarında yine aynı şekilde %50 oranında azalma, kemik kırıklarında %50-60 oranında azalma. Bunlar öngörülen durumlar. O yüzden çok etkili, çok da güvenilir tedaviler. Bu biyoeşdeğer hormonların epeyce yararları var. Bunları konuştuk. Bunlara ilaveten cinsel istekte azlık, vajinal kuruluk, cinsel ilişki esnasındaki problemlere yönelik de faydası oluyor mu? Evet, kesinlikle oluyor. Yani bu verdiğimiz östrojen jellerle birlikte hastalar cinsel isteksizlik problemlerinden, vajinal kuruluk problemlerinden ciddi anlamda fayda görüyorlar. Biz bu cinsel isteksizlik, libido azalması, işte vajinal kuruluk gibi problemlerde bu verdiğimiz östrojen kremlerinden ziyade bazen jel olarak testosteron jellerinden de faydalanabiliyoruz. Bunlar da yine gayet güvenli tedaviler. O yüzden bunların da çözümü var. Aslında çok da güncel bir gelişme ve yenilik var. Amerika'da bizim FDA dediğimiz oldukça popüler, oldukça güvenilir Food and Drug Agency, yani gıda ve ilaçların bu kurumun onayı alınmadan piyasaya sürülmediği bir kuruluş bu. FDA de konuyla alakalı ciddi ses getirir bir açıklama yaptı. Gerçekten bizi de çok umutlandıran bir açıklama yaptı FDA çok yakın bir tarihte. Bu hormon replasman tedavilerine hep korkulan gözlerle bakılırken yapılan bir açıklamayla bütün korkular hepsi bir kenara itildi. Bu ilaçlarla alakalı 2002 yılında yapılan yanlış bir çalışmada bu ilaçların meme kanseri ve kalp damar hastalığı yaptığı ile ilgili bir açıklama olmuştu ve bundan sonra bu ilaçlar bir tarafa atıldı. Evet. Fakat yakın zamanda artık böyle bir şey olmadığı, hormon replasman tedavilerinin menopoz dönemindeki hastalar için oldukça güvenli olduğu, meme kanseri ve kalp damar hastalıklarına sebebiyet vermediği, aksine bu hormon tedavilerinin alınması, Alzheimer'ı önlediği, kalp damar hastalıklarını önlediği, kemik kırıklarını önlediği ile alakalı. Yakın görmeyi bile Evet, kesinlikle dair. Görme bulanıklığını engelliyor, yani bunu da 23 yıl sonra düzeltildi. Evet, düzeltildi. O black box dedikleri işte kara kutu tamamen uyarısını kaldırdı. Bu çok güzel bir gelişme oldu bizim için. Biz kadın doğumcular da bu hormon replasman tedavilerini yani kadın doğumcular bazen korkulan gözlerle bakarken Bence hala öyle.
hala öyle gibi ama artık bu açıklamayla birlikte biz kadın doğumcular da nasıl tedavinin verilmesi konusunda biraz rahatladık. O yüzden bu tedavilere korkulan gözlerle bakmıyoruz. Bu tedaviler gayet güvenli tedaviler, yaşam kalitesini çok yükselten tedaviler. Güvenle bu tedavilerimizi alıyoruz. Hocam değerli bilgileriniz ve katkılarınız için teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey olur mu? Evet, yani hormon tedavisi almaktan korkmayalım. Hormon tedavisi almak çok faydalı bir şey. Hiçbir zararı yok. Güvenle alabilirsiniz.